Güzel keyf, milliy oyunlar, sanada nam qazanğan artistler, başqa cumhuriyetlerden kelgen musafirler ve, elbette, bizim ürmetli seyircilerimiz. Zal rıqma-rıq oldı. Tamam bu episini qırımtatar teatrimizde körmege mümkün edi. Mına böyle şeñ, milliy çizgide Millet telekanalı tarafından azırlanğan Yañı taqvim adlı ilk kontserti keçti. Mında kelgen episi musafirler arasında tek bir seyirci esas muvafaqiyetni elde ete bildi. Bu aqşam bahşış olaraq plazma televizor öz saibini bekledi. İşte Millet telekanalı bir yaşını toldurdı ve bugün birinci öz kontsertini berdi. Bugün biz sanamızda halqımıznıñ eñ parlaq yıldızlarını topladıq. Çoq memnun edik ki, yani seyircilerimiz de toldı. İnsanlar ep telefon aça ediler, ep biletlerni soray ediler ve olar çoq böyle bir hoş keyfiyetnen qayttılar. Ve biz diqqatnen seyir ettik, vatandaşlarımıznıñ yüzleri aqiqatten de tebessüm ile edi kontsert devamında. Böyle kontsertlerni bizler devam etecemiz, inşallah, kelecekte de uzaqqa qaldırmayıp. Bizde kerçekten de çoq güzel professional komanda toplandı. Men şunı qayd etmege ister edim ki, ve bugünki künde men, elbette, eñ evelâ bizim Millet telekanalınıñ gençlerine çoqtan-çoq teşekkürlerini bildirem. Çetten bir nazar taşlasañ, sanki dersiñ, tantanalı merasim pek qolay keçirildi. Amma kerçekten de öyle oldımı ya da yoq? Qayd etmelimiz ki, daa yaqınlarda bir yaşını toldurğan Millet telekanalı böyle usulda ilk kere çalışqan edi. Bu kibi işlerge azırlıq körgende bütün şeylerni köz ögüne alıp, yahşı tüşünmek kerekmiz, çünki bir şeyni qaçırsaq, planımız bozula bilir. Ve elbette sanada ve ekranlarıñızda körünmegen insanlarnıñ qıyın işleri aqqında da unutmamalımız. Tamam olarnıñ yardımınen ekranlarıñızda parlaq resim, kontsertniñ aenkligi, temiz ve keyfiyetli ses sizlerni quvandırıp, şeñlendirdi. Asılında, böyle kontsertni teşkil etüvinde operatorlar, rejissörlar, ses rejissörları ve tehnika ile oğraşqan hadimlerniñ mesüliyetligi de pek büyüktir. Olar işke er kesden evel kelip, oñaytlı şaraitlerni yaratıp, kün devamında soñuna qadar işini nezaret eteler. Er bir mikrofon, şnur ve dögme diqqatsız qalmay. Mına endi apparatura azır, bayramını da başlamağa mümkün. Ya alıp barıcılarımız qayda? Olar ise şamata içinde azırlıq köreler. Yahşı keyfiyetten ğayrı, olarnıñ qıyafeti de dülber olmaq lâzimdir. Alıp barıcılarnıñ sıfatları üstünde de aqiqiy ustalar çalıştılar. Na nas тоже lejit takaya nemalovažnaya otvetstvennost, da, sozdati obraz veduşim našim. Nad obrazami bylo ne tak uж i tâjelo rabotat, edinstvennoye, нужно bylo sdelat, çtoby oni garmonično sootvetstvovali mejdu soboy. Devoçkam my podobrali platye, malçika, estestvenno, my odeli bolее strogiy klassiçeskiy kostyum. Tem je samym my podçerknuli v obraze naş Naş krımsko-tatarskiy stil, da, kakim obrazom? Мы им odeli serejki imенно v natsionalnom, natsionalnoy tematike i takje odeli im fesoçki. Endi ise kerçekten de er şey azır, episi öz yerinde. Amma bu daa yeterli degil eken. Bu aqşam er şey seyirciler içün yapılğan edi. Endi eñ esası kelgen insanlarnı ayrette qaldırmaqtır. Keyflerini kötermektir. Bir-biri artından teatr salonına çoq beklenilgen musafirler kirmege başlay. Seyirciler öz yerlerine oturıp, qırımtatar artistlerini qarşılamağa azırlar. Köremiz ki, bizim azırlıqlarımız nafile keçmedi. Şeñ alıp barıcılar, istidatlı icracılar ve tedbirde çalışqanlar güzel müitni yaratıp, Musafirlerge acayip bayramını bağışladılar. Mne oçen kontsert ponravilsâ, ya rada, çto naş narod kak bı prodvigayetsâ dalşe. Pek begendik, pek begendik, kontsert pek begendik. Biz er kontsertte kelemiz. Sağ oluñız, pek yahşı. Birinci adımlarını etmeye qolay tügül, amma nasıl da olsa olar özlerini bek bir yüksek etip kösterdiler. Alla sağlıqlarını bersin de, icatlarını daa da güzelleştirip. Bizim ögümizge çıqa bersinler quvanıp. Bilemiz ki, böyle işni yapmağa iç qolay degil, bunen siz de razı olursıñız, ürmetli seyircilerimiz. Amma bu işni becerip te soñunda siziñ tebessümiñizni, alğışlarıñıznı, minnetdarlığıñıznı körsek, bu biz içün büyük muvafaqiyettir. Demek, yapqanlarımız zaya ketmedi. Neticede daa ziyade çalışmağa azırmız. Millet telekanalından ayırılmañız, biz siz ile beraberlikte müim işni yapamız, öz medeniyetimizni saqlap, inkişaf etemiz.